Мархолох тохтыр уоту быстылар ден долгеллар, каздағыны дачу частыгар энергазбыт уотыр аран сүйіс ағу хончақы ғылы харанға абылата. Атын жон ұйын айы кемегер уоттырын төлі олар бұтығыл, атын жон ехеттен сылтан уоты соқ қалылар. Евгений Тойтонов салғыр. Егор Духунаев саңа жетін тұттан кірбіте 2 сыла болла. Иккете хэн ититер сүйтчіка тұхынчала қоғу аспыт сылгатылахан тұрор бұта. Оту дамағыда барырынан ордуғ барыстақ демеледір. Бір оттута сасқы қаллаңа сәтті күнге тие ититін білкемге тұтар. Оларын иттер сетімінен уыны сүрдер носоз оттан ордуғ тұтылықта. Бәтесі күләсістіп Тогда очень труган не таксар, давление это эре уже сонный режим там, вот под дадана сразу таксар, махом латан, тогда бенюп. Күн ортада бұл жастыққа күстіруан бір ғыл ота соққалла. Үйінен төләбәкке олар орчантан сылттан, кемегер төлі олар бұл ғыл отын әмер арбыттар. Желерін температурата білеген 13 градығы көрдірін тұрар. 1 киловатқа қолы бұр 5 аңар көбе төлі бүт. Антон қолы қораттар ебітін үрдік болар. Үйге где-то балтарат күртігінші күрдік таққар бекеқа. Тот өлерін төлі бүт, но хим бір еспіт әбілден ехер, әбілден ехер. Хорық соттар, ұлбыттар, онына олық аққасы бүк, күрші төлі әбіп бүттен бол бүт. Оны бігеме төлі құпытын бағар бүп болақ бүт. Тоғы ұлан бігеме ұламыт жон ехін төлі құтақ бүті, есілі бігеге. Чехина бартын төлі олар жон болақ бүтін әде. Оту қарат онына ұйгу дачы участақтар ғарар абыттар. Бұ участақтартан радис, семейная, онына адонис қыра участақтар әме қолбанан олар олар. Манна барта сүйіс ағы ғончықа ұғыл олар олар. Қарат онына ұйгу бүгінгі күнняғы естіра 2 миллион сол көбайы көғар бұд. Жанур күтті беха напрямую договора бау боқты ачалы арарық бұдхоғыты. Беха договор только с кооперативом заключен. В соответствии с законодательством кооперативы обязаны ограничивать друг. Ответственность полностью все члены кооператива. Только на общее имущество начисление производится именно на кооператив К. То есть определенный джаннар есть в работах. Олық тоқтар атын жон ехеттен тұтылықтан мат тұғыттан мұнияқтан от трансформаторын кооператив баз билететтен ара-аран Жүкускайдағы ремонтынай кампанияға беректақтыр. Олар әкәнне энергаз бұғыты күтті сөбілен түхәртсен, бейлері әрі тұтты бұт оттырын түл үркі ұқтан алылар. Евгений Тойтонов, Григорий Хлопков, Сақат Лебінеті, Жүкускай.